Hai guys, ketemu lagi sama aku di Esther Lestari Channel. Nah, kali ini aku udah lama tidak unboxing untuk kalian. Nah, saatnya hari ini aku ingin unboxing dan ingin bukan memamerkan ya, bukan memamerkan, tapi memang aku ingin sekedar berbagi saja, berbagi kira-kira produk-produk yang aku beli dari toko online itu seperti apa saja dengan harga yang mungkin terjangkau, karena memang aku sudah beli ini kurang lebih 1,5 bulan yang lalu, namun aku kumpulin produk tersebut untuk aku unboxing untuk kalian sekalian aja semuanya. Oke ya. Nah, untuk kalian-kalian juga yang sudah subscribe aku, terima kasih banyak, karena berkat kalian aku semakin semangat untuk membuat video-video aku yang terbaru. Nah, bagi kalian yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe ya, kemudian kamu like dan kamu share di media sosial kamu. Oke, kita akan lihat produk-produk apa saja yang akan aku sampaikan kepada kalian ya. Jadi produk yang pertama yang ingin aku unboxing adalah body mist yang merek Lovana. Ini aku beli kalau nggak salah waktu promo besar-besaran 11.11. Jadi aku beli beberapa item, kalau nggak salah itu ada sekitar 3 item body mistnya. Nah, tapi dengan wangi yang berbeda. Oke, ini ada tulisannya ada 3 item body mist dengan wangi yang berbeda ya. Jadi kita akan langsung unboxing aja ya guys. Kardusnya. Oke, ini dia guys. Ada 3 body mist, yaitu body mist Mary Me warna pink, kemudian ada body mist Feel Me warna biru, dan kemudian ada Clap Me warna kuning. Jadi ini ketiga body mist ini adalah dari merek Lovana. Nah, jadi aku beli 3 ini karena waktu itu harganya murah, kalau nggak salah di bawah 20.000 satunya, dan ini waktu itu diskon 50%, aku juga lupa, tapi yang pasti ini harganya lumayan murah untuk body mist ya. Makanya aku beli langsung 3 body mist. Jadi ini mungkin bisa aku gunakan untuk sehari-hari. Jadi aku biasanya sih aku pakai parfum, udah parfum EDP, tapi karena memang aku untuk hari-hari kadang-kadang aku juga pakai ini biar lebih segar wanginya. Nah, jadi aku mau langsung beli 3 karena waktu itu harganya sangat-sangat murah. Oke ya, kita lanjut lagi ke produk berikutnya. Untuk produk berikutnya yaitu aku beli produk dari paket awal cantikmu Natur E, karena waktu itu ada satu paket, kemudian paketnya adalah berupa obat ya, obat dari Natur E, kemudian juga ada kalau nggak salah body lotion, dan kemudian dapat namanya pouch dalam satu paket itu. Aku lupa harganya berapa, tapi untuk satu paket ini itu harganya lumayan murah. Waktu itu aku beli mungkin nggak sampai 70.000 untuk satu paket ini. Nah, karena itu aku beli saja paket Natur E ini karena memang waktu itu harganya cukup murah untuk satu paket ini. Ini aku akan buka dan kita akan lihat bersama-sama isinya. Jadi memang waktu itu aku melihat ini sangat murah sekali, karena memang dalam satu paket itu ada beberapa produk dan harganya cukup murah menurut aku. Produknya dari Natur E ini sangat aman sekali, dikasih ke bawah, tidak akan dalam perjalanan, karena memang tadi juga dibikin kardus yang ada kebaikan. Oke, untuk body lotionnya ini dia ukurannya yang 100 ml, lumayan lah buat dipakai sehari-hari. Ini Natur E.
Kemudian ini adalah suplemen dari Nature, suplemen makanan yang isinya 32 kapsul. Nah, untuk aku pakai sebulan, karena aku pakai, atau bukan aku pakai sih, aku minum itu 1 hari 1 kapsul. Jadi untuk 1 bulan ini cukup lah ya. Kemudian dapat free pouch itu seperti ini. Free pouchnya lumayan bagus. Nah, nanti aku bisa gunakan untuk alat-alat kosmetik aku, untuk aku pakai di sini. Lumayan lah ya, agak tebal juga sih. Ini dia agak tebal. Kemudian dalamannya juga seperti ini. Lumayan sih free pouchnya. Nah, kalau nggak salah sih bukan 70, tidak sampai 70 ribuan, mungkin waktu itu sekitar 50 ribuan untuk pakai alat cantik ini. Oke, jadi mungkin waktu itu aku beli ini karena memang harganya cukup murah. Oke guys, kita akan lanjut ke produk selanjutnya. Nah, ini dia produk selanjutnya, yaitu dari Nature Hair Care. Jadi ini berupa produk dari Nature, sampo. Waktu itu juga ini 1 paket sampo, aku lupa sampo, conditioner atau apa, itu ada 3 kalau nggak salah, ada 3 produk di dalamnya, 2 atau 3 produk di dalamnya, karena sudah cukup lumayan lama jadi aku lupa ada berapa, tapi waktu itu harganya lumayan murah. Jadi aku benar-benar waktu itu beruntung sekali bisa dapat produk ini dengan harga yang cukup murah, karena ketika aku lihat kalau dijual satuan ini lumayan mahal. Waktu itu aku lihat di beberapa supermarket. Nah, karena ini lagi ada promo, dengan 1 paket ini aku lumayan murah mendapatkan dengan paket ini. Jadi jatuhnya kalau nggak salah itu aku dapat keuntungan dari membeli produk ini sekitar 50% yang aku peroleh. Jadi kita lihat aja ya produknya seperti apa, karena juga aku sudah cukup lumayan lama, 1,5 bulanan. Aku nggak tahu, aku udah lupa kira-kira dalamnya apa aja. Ini aku buka. Nah, seperti ini. Jadi ini dia, ada Nature, sampo Nature, kemudian ada moisturize hair fall control conditionernya ya, conditionernya. Kemudian yang ketiga adalah hair tonicnya. Nah, waktu itu aku nggak salah ini dengan 3 produk ini 1 paket itu nggak sampai 70.000 atau 80.000, aku lupa. Tapi waktu itu benar-benar murah sekali ini harganya, padahal untuk beli satuannya ini lumayan mahal ya. Kalau nggak salah untuk samponya aja itu dengan apa ya, dengan komposisi atau katakanlah dengan beratnya ini, itu harganya mungkin di atas 40.000 untuk satu ini saja. Nah, waktu itu juga aku pernah beli hair tonicnya aja untuk ukuran yang sama itu 30 lebih. Jadi dengan harga ketiga produk ini, produk Nature ya, pastinya produk Nature, aku mendapatkan keuntungan sekitar 50% dari harga normalnya yang pernah aku beli di supermarket. Jadi beruntung sekali ya aku dapat produk ini. Oke, kita next ke produk lainnya. Produk berikutnya adalah dari Maybelline The Nude Eyeshadow. Ini aku beli waktu itu promo juga, kalau nggak salah harga normalnya 160-an ya, 160.000, dan waktu itu aku masih ingat ini aku beli sekitar 90 ribuan, tidak sampai 100.000, dan itu sudah termasuk ongkir. Wah, lumayan nih aku dapat yang harga murah dari Maybelline nya, dan ini memang aku sudah lama incar untuk eyeshadow dari Maybelline tersebut. Oke, kita langsung aja buka ya guys. Nah, ini dia guys, ini pertamanya dengan aplikasi seperti ini. Ini dia, jadi ini adalah Maybelline The Nude. Ini aku udah lama incar ini, tapi memang karena waktu itu harganya lumayan mahal kalau beli di supermarket.
Jadi nggak tahu kenapa pas aku lihat harganya waktu itu di toko online tersebut lumayan murah, jadi ya udah aku langsung order dan aku langsung beli. Oke ya guys, ini dia untuk eyeshadow dari Maybelline-nya. Ini dia. Oke, next ya, kita akan lanjut ke produk berikutnya. Produk berikutnya itu adalah bedak padat dari Ultima 2. Nah, memang waktu itu aku beli dan aku sudah buka kotaknya, karena memang aku pikir-pikir waktu itu aku mau pakai tapi nggak jadi. Jadi masih dalam kondisi seperti ini ya guys. Jadi aku nggak perlihatkan lagi kardusnya, jadi langsung kondisinya seperti ini. Nah, untuk Ultima 2 ini juga aku beli tidak sampai 100.000, kalau nggak salah tidak sampai 100.000. Jadi memang cukup murah, padahal kalau kita beli harga normalnya ini lumayan mahal ya guys. Tapi karena waktu itu ada promo juga, jadi aku beli saja dengan harga yang cukup murah. Ya, kita lihat aja seperti apa produknya. Ini aku langsung tunjukkan kepada kalian. Ya. Nah, sedikit informasi saja, pada saat aku beli ini, kemudian aku lihat lagi, ternyata barangnya sudah habis, cepat sekali terjual. Mungkin memang karena harganya sangat-sangat murah sekali ya guys. Ini dia. Jadi ketika aku mau order lagi, ternyata barangnya sudah habis terjual. Nah, seperti ini dia packagingnya. Kemudian ini dia untuk bedaknya Ultima 2 ya guys, Ultima 2. Dan ini dia yang setnya natural ya, natural. Oke, netral, bukan natural, netral nih. Kita lihat ya guys, netral 02. Mungkin ada tulisannya 02 netral ya guys. Jadi emang aku sangat beruntung sekali mendapatkan produk ini, dan tentunya juga aku pakainya nggak setiap hari, karena memang biasanya kalau orang mau pakai produk ini ketika pada saat mau nikahan nih, di salon-salon mau nikahan. Jadi aku juga mungkin makainya juga jarang-jarang karena takut terlalu berat ya untuk di wajah kita kalau dipakai untuk sehari-hari. Oke, next ke produk berikutnya. Nah, untuk produk berikutnya adalah ini dia guys. Nah, ini adalah juga dari produk Ultima, yaitu primer. Nah, ini primer yang aku beli dengan ya harganya juga lumayan murah, yaitu sekitar ya tidak sampai 100.000, padahal kalau kita beli harga normalnya itu 200 ribuan ya guys. Kita langsung buka saja karena sudah nggak sabar. Primer yang udah lama banget aku cari-cari dan aku tunggu-tunggu ada diskonnya, dan aku mendapatkannya dengan harga yang lumayan murah ya. Senang banget nih dapat harga yang cukup murah untuk produk Ultima. Nah, ini dia guys, ini kotaknya lumayan besar ya, padahal produknya sangat kecil. Ini dia primernya, mungkin bisa dikatakan ini salah satu primer yang sangat best, satu katakanlah primer yang sangat bagus sekali untuk digunakan mungkin untuk acara-acara, karena banyak ulasan-ulasan juga yang menyatakan kalau primer ini sangat bagus sekali. Kita langsung buka saja, kita lihat packagingnya seperti apa ya guys. Packagingnya ini, oke, ini dia seperti ini dia Ultima ya guys, Ultima 2. Oke, Ultima 2. Oke, ini dia primernya, delicate under makeup, delicate under makeup ya guys. Nah, kita lihat seperti apa packagingnya ini. Ini dia guys, wow, mewah sekali tempatnya, dan aku benar-benar senang banget pastinya mendapatkan produk ini dengan harga yang cukup murah, 100.000 saja. Yang aku tahu ini harganya tuh 200.000, kalau juga ada diskon 160 ribuan deh. Aku dapat ini cuman harga 100.000 saja. Wah, bagus sekali. Untuk wanginya juga enak banget. Pokoknya nggak nyesel deh beli di toko online tersebut, dan sangat recommended sekali untuk belanja di situ ya guys. Oke, ini dia ya guys.
Oke, next ya, kita ke produk guys. Produk berikutnya adalah masker yang aku beli dari toko online juga, toko online tersebut. Ini ada dua jenis masker, yang satu masker topeng, yang satu lagi masker kuku. Nah, aku beli dengan harga yang berbeda, dan ini juga waktu itu harganya juga murah sekali. Nah, aku perlihatkan yang pertama dulu, yang ini adalah masker organik. Ini masker organik, aku lupa berapa harganya. Ini ada dua item, tapi nggak sampai lah 40.000 kalau nggak salah, 30.000-an kalau nggak salah ya guys. Ini harganya benar-benar murah sekali. Nah, ini dia masker bubuknya, tapi kalau deskripsinya sih, di deskripsinya kalau kita sudah buka ininya, plastiknya ini, itu masa pemakaiannya 3 bulan setelah kita menggunakan di awal. Nah, ini dia dari organik coklat. Ini dia organik coklat ya. Ini dia. Oke, ini ada dia keterangannya di sini, cara pemakaiannya. Oke, kemudian yang kedua adalah yang ini, maca organik maca. Oke, ini organik ya guys, jadi bentuk bubuk tapi dia terbuat dari bahan alami, dari bahan organik. Jadi aku beli 2 item aja, kalau nggak salah nggak sampai 30.000-an untuk 2 item ini, jadi ya murah sekali. Oke, produk berikutnya adalah masker juga, tapi ini berupa masker topeng. Ini dari produk Rolex Snail Gold Sheet Mask Glowing Moisturize Masker. Jadi ini dari produk Rolex ya. Jadi waktu itu aku beli ada 5 masker sekaligus. Nah, waktu itu kalau beli 5 tuh ada gratis ongkos kirimnya, dan juga harganya lebih murah kalau belinya lebih banyak. Oke, dia seperti ini, 1, 2, 3, 4, 5, ada 5 ya guys. Snail. Nah, ini dia lumayan harganya, waktu itu juga tidak sampai ya, sekitar 20.000-an ini untuk 5 item ini, nggak sampai deh ya, sekitar segitulah ya guys, 20.000-an. Jadi karena waktu itu lagi juga ada diskon, dan waktu itu kalau beli lebih banyak, lebih dari 1 atau 2 itu dapat diskon lagi dan gratis ongkos kirim. Oke, kita next ke produk berikutnya adalah ini yang dikirim dari langsung luar negeri, yaitu ini adalah berupa produk seperti apa ya, tempat buah keranjang yang bisa yang bisa dibuka, kemudian bisa kita perkecil lagi. Jadi itu namanya silikon teleskopik. Jadi kalau kita misalnya mau bawa-bawa juga bisa guys, karena bisa dilipat. Nah gitu deh, bisa dilipat, bisa dibuka, bisa dilipat, itu teleskopik. Nah, kita lihat langsung, dan ini memang barangnya dari luar negeri, jadi cukup lumayan lama menunggunya ini waktu itu. Jadi kita langsung buka saja ya guys. Lumayan lepas ya, bisa dipakai lagi nih guys. Untuk bawanya lumayan panjang sekali. Ya guys, kita bikin lagi seperti ini. Nah, kita buat seperti ini ya, harusnya dilipat. Ini juga waktu itu harganya cuma 60 lebih, 60 kan sampai 70. Jadi seperti ini. Kemudian nanti kita buat seperti ini. Nah, tenang. Ini dia guys, jadi bisa dilipat. Nah, ini teleskop ini juga lagi tren ini seperti ini. Jadi kita bisa bawa-bawa kemana saja dengan bentuk seperti ini. Ini ada yang lebih besarnya lagi. Ini guys. Kita bisa lihat ya, ini bisa dilipat, bisa dipanjangin lagi. Oke, seperti ini dia guys. Untuk juga bisa, ada yang ukurannya besar, ada yang ukurannya kecil. Oke, next kita ke produk berikutnya. Ini adalah produk yang terakhir, yaitu ini adalah pigmen wajan panci teflon kecil.
kecil. Nah kalau yang ini memang aku agak sedikit kecil waktu itu, karena aku pikir ini gambarnya itu besar, ternyata ukurannya sangat kecil. Aku nggak tahu apa memang nanti aku bisa gunain atau enggak ya guys. Ini memang benar kecil sekali, tidak sesuai dengan ekspektasi aku guys, tapi memang untuk kualitasnya terjamin, karena ini memang waktu itu harganya cuma 20 ribuan, karena yang nenek-nenek kecil sekali. Ini Hawkman ya guys, Hawkman teflon, yang ukurannya sangat kecil. Mungkin nanti aku buat masak apa ya, telur atau apalah. Tapi untuk kualitas cupnya lumayan bagus sih, cuman ya aku nggak tahu nanti digunakan untuk apa karena cukup kecil sekali. Oke guys, jadi aku tadi sudah unboxing sekian banyak, dan memang itu aku beli tidak sekaligus, tapi aku belinya pas lagi promo aku beli ya, pas lagi ada promo aku beli, dan hingga akhirnya aku kumpulin, kemudian aku unboxing untuk kalian. Jadi kalau memang kalian ingin mendapatkan barang yang bagus, ya memang kalian harus rajin-rajin untuk ngecek produk-produk yang lagi promo ataupun diskon, sehingga kamu lumayan beruntung untuk mendapatkan harga yang cukup murah ataupun terjangkau. Jadi demikian dulu video dari aku, semoga tadi produk-produk yang aku tunjukkan kepada kalian dapat bermanfaat, dan mungkin kalian juga bisa lebih mengetahui sedikit produk-produk yang kamu bisa beli dengan harga yang murah. Memang kamu harus lebih bersabar untuk mencari barang yang mungkin harganya lebih murah. Mungkin kamu ingin cari barang tersebut hari ini, tapi ternyata tidak ada promo atau diskon, yang mungkin kamu tunggu di lain waktu berikutnya. Oke ya guys, demikian dulu dari aku. Sampai ketemu lagi di video-video aku berikutnya. Jangan lupa di subscribe, di like, di share di media sosial kamu ya guys. Sampai ketemu lagi bersama aku di Esther Lestari Channel. Bye bye.